Bann kamarad, bonswar. Mo atann de trwa dimoun log in avan mo koumans koze. Mo pa bizin repet bann zafer plizier fwa. Mo bes mo son lor mo telefonn pou ki pena okenn sonnerie pandan le live. Touzour personn on. Ah, de personn. Bonzour, bonswar. Trwa personn. 15 personn. Bonswar zot tou. Alor, zordi, mo pa ti disponib pou mo fer protest apar li, se enn lot group ki ti prezan. Ok. Me demin, mo donn zot randevou pou nou resume la manifestasion kont ladiskriminasion kont bann zenn adilt de 18 an ki pa vaksine dan bann lekol, ki li segonder, ki li tersier. Finn prepar pou sa, pou demin, trwa pankart an lign avek nou bann revandikasion, trwa pankart an lign avek laktialite di zour, parski ena bann zafer terib ki pe deroule. E mo ti anvi prezant zot bann pankart la, parski pou montre zot ki nou pe revandike e pou fer zot anvi vini, vinn trap bann pankart la avek nou. Donk demin, mo ena de trwa zafer pou fer lematin. Mo pou sey arive devan le parleman ant 10h30 e 11h. Ok, mo pou sey arive ant sa fourset der la. Epi nou pou reste ziska 2h de lapremidi. Ok, donk mo invit tou bann etidian, zot paran, bann ansegnan, tou bann ki pe sibir diskriminasion kont zot parski zot vaksine. E mo pe pran de trwa lexanp ki finn arive pou explik zot koman lasitiasion e grav dan lepei. Ok, apar dife ki ena Covid dan boukou lekol, ki enn ta lekol pe ferme, me nou pou rebondir lor la. Alor, premie zafer pli grav ki mo ti anvi koze, se listwar de set fiy de 20 an, ki enn etidiant de UOM, sa se enn shadow ki ena lor la, hein. Se enn bar. Alor, enn UOM student ki forse, forced to vaccinate to sit for exams, is now hospitalized. Ena de koupab ladan, Pravind Jugnauth avek Devi Dookhun. Alor, mo ti anvi met Jagutpal osi, me pa ti ena plas. E donk, vwala, sa se enn revandikasion aktiel, parski depi enn semenn, depi plis di enn semenn, inn ariv 5, 6, 7, demin pou fer 8 zour ki mo pe manifeste. Donk, mo finn manifeste pandan 7 zour. E, ah, sorry, lalimier dan mo lizie. Mo finn manifeste pandan 7 zour. Nanye, gouvernman pa finn pret nou okenn orey. Pa ke le gouvernman, me lopozision osi, ki pe zwe aux abonnés absents e pa pe defann nou. Poz zot lakestion, sa bann lopozision la. Zot peye avek kas lepep, sa. Eski zot finn trouv bann la inn pran pozision? Eski zot finn trouv bann la inn desann lor semin? Eski zot finn trouv bann la apel enn mobilizasion? Eski zot finn trouv bann la lager pou sa koz la, lager pou sa tifi 20 an ki lor enn li lopital zordi la, parski bann la finn fors li al vaksine pou li kapav fer so lexamen? Alor, li, li ti rezis 3 semenn pou fini so kour. Gouvernman pa'nn fer nanye pou li. Ankor li ti ena enn maladi lontan, li finn al demann enn derogasion. Depi 8 an de sela, li ti ena enn maladi, li finn demann enn derogasion pou li pa fer vaksin. Bann la inn dir li fer ou vaksin. Vwala linkonpetans de nou sistem lasante. Ok, se linkonpetans de nou sistem, mo bizin definitivman, mo bizin razout Jagutpal osi lor sa pankart la. Mo pou azout li la, mo pou azout li anba. Pravind Jugnauth, Devi Dookhun, Jagutpal. Koupab. Parski zot koupab. Ok? Se zot ki pe fer sa dan Moris. Se zot ki bann responsab, sa bann sekter ki konserne par sa vaksinasion la, par bann lekol. E Pravind Jugnauth, antan ki sef di pei, se li ki pe aplik sa bann lalwa la. Se li ki finn met sa bann lalwa la. Alor, mo fer enn apel a tou bann etidian, a tou bann dimoun ki pa pe dakor sa ki pe pase dan Moris, vinn zwenn nou demin apartir 10h30, 11h, mo montre zot ankor trwaziem pankart, mo montre zot enn pankart ki la. Ok? Deziem pankart, parski inn ler pou nou koumans tir lor lopozision osi. E trwaziem pankart, sa li enn zafer extra lozik. Ena plizier lekol ki finn ferme. Kifer? Parski bann zanfan ki anba 18 an, ek dan lot lekol, par exanp, Lorette de Port-Louis, personel vaksine mem finn gagn Covid. Me kifer zot, zot exanpte di tes PCR? Pa pe dir zot fer tes PCR. De pwa, de mezir, parski bann ansegnan ki zot, zot pa vaksine, zot pe, ok, pankart inn tonbe divan. Zot pe fors zot al fer tes PCR pou zot kapav rant dan lekol parski zot pa vaksine. Me laprev e la, zot. Laprev e la, parski bann personel ki vaksine mem inn gagn Covid, e finn bizin ferm lekol akoz sa. Be kifer lerla pe vinn dir bann ki pa vaksine, zot, zot bizin fer tes PCR? Si pe exize ki bann la fer tes PCR, bizin exize tes PCR de tou lemonn. Aret discriminate. Demann tes PCR de tou lemonn, ki to vaksine, ki to pa vaksine, prezant to tes PCR. Swa zot fer tes PCR pou tou dimoun, swa zot pa fer li pou personn. E fer tes PCR la, enn pri ki affordable osi. Mwa, mo dir, ti bizin, si le gouvernman pe exize ki bann ansegnan fer tes PCR pou zot al travay, pa ti ena dan zot kondision travay sa, when they sign up, kan zot vinn ansegnan. Pa ti dir zot ki zot bizin fer tes PCR kan ti anplway zot. Zame pa finn dir zot sa. Ki manier la, for them to work, pe azout enn nouvo requirement, kouma dir, lor zot latet, pou zot kapav perform zot fonksion. Pa ti ena pou sa. Be si pe azout sa, pe fors zot fer sa. The very least, se gouvernman ki bizin pey pou sa bann tes PCR la, e non pa bann ansegnan zot mem. De mem pou bann etidian. Kifer dan enn lekol, 650 zelev anba 18 an, zot, zot pa vaksine? Selman sa 50 ki finn gagn 18 an la, zot bizin diskrimine kont zot. Bizin dir zot, si to anvi pa pey to lexame, si to anvi pa pey to lexame, vini. Kifer mo dir sa, parski si zot ena 18 an e ki zot pa vaksine, pa les zot rant dan lekol. E kan pa les zot rant dan lekol, mark zot kouma absan. Ek lor la, ena enn lalwa dan Moris ki si to pena tan de to de prezans, to mem to bizin pey to lexame. Enn dimoun ti dir mwa 18 000 roupi ladernie fwa, mo pa kone si pa pou liniversite sa ouswa pou lekol. Me lexame la, li pa bon marse. Ok? Nou lager dan Moris, ti lager a lepok pou nou gagn free education. Aster an 2020, ah, je crois que c'est le chat ki pe bouz. Ok, très bien. Nou lager pou sa. An 2021, mo pa ti expect ki nou pou bizin relager pou sa drwa fondamantal ki nou finn ena a ledikasion la. Ok? Alor, se pou tou sa rezon la ki mo invit zot tou vinn manifeste avek nou demin ant 10h30, 11h, ziska 2h tanto. Demin, se nou pe repran. Zordi, mo trouve le group ki finn fer protest, zot finn revandik bann lezot zafer, an deor de sa ki nou pe revandike depi le komansman. Se pa pou sa ki mo pe apel zot demin. Ok, se pa pou sa ki mo'nn koumans organiz sa protest la depi komansman. Se pa enn protestasion de bouli deor. Se pa sa protestasion la ki mo pe organize, mwa, mo redir li. Mo finn touy mwa lasemenn dernier explik sa bann lezot dimoun ki ti prezan. Nou pe lager kont diskriminasion ki pe fer dan bann lekol, ki li kont le personel ansegnan non vaksine, ki li kont bann zenn adilt non vaksine. Se pou sa ki mo pe al lager. Mo pa pe al lager pou met Pravin deor. Mo pa lager pou met Jagutpal deor. Me par kont, mo pe lager to hold them accountable pou zot bann aksion ki zot finn fer, pou zot bann lalwa ki zot finn pase, pou zot bann diskriminasion ki zot finn permet arive kont nou bann zenn adilt, kont nou bann zanfan e kont lavenir nou pei de demin. Akoz sa bann dimoun la, ena bann dimoun dan lopital zordi. Akoz sa bann dimoun la, ena boukou zelev ki extra strese. Akoz sa bann dimoun la ki pei an zeneral anba lao, parski zot pa konn zer lepei. Donk, ofon, dan lefon, mwa, mo dakor bizin BLD, dakor? Ouswa LPA. Mo dakor avek sa prinsip la. Me nou pa pe vinn dir sa demin. Se pa pou sa ki nou pe vinn la demin, se pou sa, mwa, mo pe invit bann zanfan lekol pou revandik zot drwa, pou revandik, pou lager, pou denons ladiskriminasion ki ena dan zot lekol. E mwa, mo ti fer enn lapel o debi de lasemenn, an dimans, mo finn invit a enn grev skoler. Mo pe dir tou zanfan, aret al lekol. Get zordi mem, mo tann dir, mo pa finn trouv sa, mo pa finn trouv lartik mwa osi, kikenn pe dir mwa, la ti pe pase, ki minis la inn dir, bizin viv avek. Ok? Me si tou dimoun, tou zanfan aret al lekol, le gouvernman pou oblize fer enn zafer online. Lerla nou zanfan kapav kontign aprann, me dan bann lekol prive, kouma fer? Pourtan zot pli piti, me ki manier zot kapav fer kour online? Hein? Bann lekol prive pe fer kour online, bann lekol franse, zot pe fer kour online. Me zot fer li pandan enn bon bout tan. Dan mo prop ti kouzinn ti lekol laba, donk mo bien kone. E li koumsa. Alor, ou fer mwa krwar enn gouvernman, li pa kapav set up enn sistem de klas par Zoom? Li pa kapav set sa up? Konbien sa pou koute? Hein? Zot pe zete mem kas par lafnet, zot pe azoute mem nouvo lalinn metro pou nanye. 4.5 miliar pe depanse pou metro ant Rose Hill ek Ebene, pa kapav investi inpe kas dan ledikasion pou lasante nou bann zanfan. Se pa zis ledikasion la, se pou provide enn sistem pou ledikasion de nou bann zanfan pou online, de fason a se ki zot pa afekte zot lasante, zot pa expoz zot o Covid dan bann lekol. Nou bizin reaprann, si zot pe dir nou bizin viv ar Covid, nou pa kapav kontign viv kouma avan ar Covid la. Nou bizin adapte nou, aprann a viv diferaman. Lavi pa kapav kontigne kouma avan, sasan ki ena enn viris dan ler ki kapav touy 2%, 2.6% dimoun. An Angleter, inn gagn 128 000 mor. Sa 128 000 mor la, li reprezant 2.6% de personn ki finn kontrakte le Covid. Mintnan, ki finn mor avek le Covid. Mintnan, sa se poursantaz de zan ki finn desede, me konbien, ki poursantaz, pa pe dir nou, de zan ki zot lavi finn afekte par le Covid, ki bann sportif ki finn paralize, zot pa'nn mor, donk zot pa rant dan sa sif 2.6% la. Me konbien paralize ena? Konbien dimoun finn perdi lizie? Ok? Donk, zot pe expoz nou bann zanfan, nou lazenes de demin. Komansman, zot pe expoz bann la dan lekol. Deziem, zot pe expoz zot a enn lefe segonder d'enn vaksin ki pa finn teste. Se pa finn teste sur le long terme. Sorry, mo dir sa, me mo gagn boukou, boukou diskision avek bann inbesil, ok, ki vinn dir mwa, be vaksin, be to pa'nn fer vaksin, zanfan pa fer vaksin kan fek ne, ki problem? To pa gagn problem taler la? To pa fer tapaz? Me sa vaksin la, mo fatige dir sa, sa bann dimoun la. Sa bann vaksin ki bann zanfan fer la, se enn vaksin ki finn teste pandan de deseni. Mo pa dir li san risk, me le risk est minimal. Zordi, konbien ka de efe segonder grav ki finn gagne dan Moris? Toulezour, mo pe tann dimoun, de zour aswiv, mo tann tel dimoun inn mor. Ok? Me selman, ki sagrinan, se ki vwazin dimoun la, dir, "E, X inn mor, apre deziem doz Covid, X inn mor." Be, lafami pa le koze, lafami an dey. Be, zot eskiz mwa, bann dimoun ki an dey la, me zot, ki zot an dey, ki zot pa an dey, zot bizin pans zot prosin, zot bizin vinn rakont zot zistwar, zot bizin deza seek justice pou zot fami ki finn desede. Enn. De, zot bizin vinn voice out sa ki'nn arive pou ki zot protez bann lezot dimoun ki pe fors zot al vaksine. Parski si zot res trankil, zot si zot koupab la. Parski zot, zot kone zot fami inn fer sa, inn mor. Me selman, zot gard tou anba tapi, zot an dey la, tel afer bien bon, bien, pa bien bon, pa bien bon, sorry. Bien sagrin, zot an dey, nou konpran, me ouver zot labous, koze matlo. Koze, vinn denonse, vinn dir, "Vwala, mo fami inn gagn sa, inn desede." E non pa, "Ayo, mo pa le al koze, ayo." Mwa, mo dispoze al interviewe bann dimoun la, mem si kasiet zot figir, mem si blur zot figir, mem si met enn zafer lor zot figir, zot pa anvi prezant zot figir, pa enn problem. Me voice out. Zot pa fer li pou zot, me fer li pou protez lezot dimoun, fer li pou ki lezot fami pa pas par mem martir ki zot, zot pe pase. Mo pa kone si mesaz la kler ou pa, me pou mwa, li extra kler. Zot finn pas par enn lapenn, nou bien konpati ansam ar zot, me inn ler pou ki zot sorti de zot mitism, ki zot vinn koze, zot vinn rakont zot lapenn. Kouma mo trouv Darren inn al, mo felisit li, sa piti la, parski li inn al interviewe enn madam, kot so tifi de 27 an, si mo pa tronpe, finn gagn enn problem swit a so deziem doz di vaksin. E ena, mo trouv enn komanter la, zanfan fek ne, vaksin la parey sa. Eta, pa fer mwa zour twa la, fransman. Ok? Vaksin ki, mo fek dir la, vaksin ki mete avek bann zanfan ki fek ne. Sa vaksin la finn teste pandan dezane. Ok? Nou fini kone ki so bann efe segonder, nou fini analiz le risk. Sa nouvo vaksin la, mil fwa pe dir zot la, zot pa pe konpran mem. Sa nouvo vaksin la, an enn an zot finn fer sa. Nou pa kone lefe sur le long terme. Pena okenn etid ki finn realize ki lefe sa pou ena lor lekor dimoun sur le long terme. Nou pa kone. Sur le court terme mem, pe trouv dimoun pe mor, pe trouv dimoun pe vinn andikape, pe trouv dimoun pe vinn paralize, pe trouv dimoun pe perdi lizie. Tousala pe trouve. Hein? Aster dan 4 an, pa pou nanye CEO AstraZeneca inn rant avek enn agreement. Sak fwa mo dir sa, me li enn zistwar vre, parski linn paret dan Reuters, dan lapres internasional, kot le CEO finn deklare ki linn rant an enn akor avek gouvernman pou zot pa liable, pa kapav pourswiv konpagni la, si demin inn gagn side effects dan 4 an, li mansione, dan 4 an, si koumans gagn side effects, nou pa ankor kone ki bann possible side effects, kapav gagn kanser, kapav dimoun pa kapav reprodwir. Tou kalite konplikasion, nou pa kapav imazine, everything is possible la. Everything is possible, se lib a not imazinasion, parski nou pa kone. Par kont, mo trouv bann dimoun, kouma, mo pa kone si pa mo bizin mansionn zot non, mo krwar mo pou expoz zot dan lot post, ena bann dimoun, kouma dir, zot santi zot, sipa keyboard warriors lor Facebook, zot pe non selman vinn atak tou bann dimoun ki pe koz kont lavaksinasion obligatwar, me zot pe pous dimoun pou al vaksine. Ok? Donk, ki sa bann dimoun la ena pou dir a sa tifi UOM la ki finn retrouv li lor enn lili lopital zordi? Ki zot ena pou dir li? Ki zot ena pou dir so bann paran? Zot pena konsians? Zot pena konsians? Mo bizin screenshot sa bann post la ki zot mete e vinn call them out on Facebook, poz zot sa kestion la. Parski zot pas zot lazourne, kouma zot nanye a fer, atak dimoun lor Twitter, hein? Apre, vinn dir ki son se chatwa. Mo pou met enn post lor sa bann chatwa la. Ok? Ena enn so lidantite fek revele zordi la, par Bruno. Ok? Ti atak Bruno, ti atak mwa. E tousala ti pe koz lor enn nom de plume, enn fos nom ki linn mete pou so account Facebook, so fos idantite. E zordi finn kone kouma li ete, kisannla so vre nom. Ok? Be, ti mama li pou gagn case, ti mama li pou gagn case difamasion, parski li rakont bann zafer ki fos. E pa pou kit li. Pa pou kit li. E pa enn case ki li pou gagne. Tre bien. Me, bref, donk, vous autres, demin, vinn manifeste. Mo aret sa live la, la. E mo ena bann zafer pou fer gramatin dan Lest. Mwa, mo fini, mo pe desann, mo espere mo resi rant Port-Louis 10h30 a 11h. Si zot vini, mo pankor la, atann enn tigit. Ok? Me mo finn montre zot bann pankart fini pare. E mo remontre zot. Ah wi, kikenn pe dir mwa manifestasion pare. Zot trouve kouma dimoun dan Lafrans pe desann lor sime? Zot trouve? E laba osi, zot lalwa pa diferan, hein? Oups. Ok. Voilà. Pou bann ki pa kone, quid de veut dire qu'en est-il de? Atann, hein. Quid de veut dire qu'en est-il de l'opposition? Sa ve dir ki'nn ariv lopozision, ki pe fer? Donk, pou bann ki vinn join nou apre, nou pe dibout demin avek sa bann pankart la. Ok? Donk, voilà, mo donn zot randevou demin. E osi, sa lalimier la. Ouais. Mo pe live la, taler koz ar mwa. Ouais. Ouais. Wi. E lor la, misie la, gardien ti pe anvi koz ar mwa, whatever. E mo'nn perdi le fil. Ale, se pa grav. Ki mo ti pe dir? Wi, touzour nou pou gard nou distansiasion sosial. Touzour nou pa pou manifeste a plis de 10 personn at any one time. Nou ena ase pankart. Ok? Si ena plis ki 10 dimoun, nou pe donn zot pankart pou dir zot al dibout enn tigit pli lwin, kapav lor Caudan, ouswa pli lwin lor Laplas Darm mem. E nou pou fer de group de 10 personn. Vini, vini dan gran kantite, pran lexanp lor Lafrans. Gete kouma dimoun laba pe desann. Ankor bann la pe gagn kouraz, pe blok semin tou lezot. Mwa, mo pa anvi al ferme, me bann la pa kapav ferm zot, parski zot pe desann an gran nonb. Zot solider, zot pa kouma Morisien, Morisien mari kapon. Mo krwar zame pa trouv enn lepep osi kapon ki sa. Mo sagrin, me li koumsa. Donk, vwala vous zot, e mo zwenn zot demin. Ok? Bonn sware, bye bye.